Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла иза, нохчийн къоман тӀе уггар хала йолуш йолу, готта йолуш йолу киртиг тӀехӀоттаеллачу хенахь, тӀаккха тӀеман цӀаро, сингаттаман, халонан цӀаро, тӀаккха нохчийн къам гаттоне товжийначу хенахь, тӀаккха адамо, къонахчо атта тӀе а лоцур боцуш, тӀелаьцча дӀа а кхехьалур болуш болу мохь шена тӀе а лаьцна, тӀаккха къоманна а, цунна тӀебеана болуш болу баланна юккъе а хӀоьттина, шен са а, шен дегӀ а, шен дуьненан даьхни а, шен доьзал а ца кхоош, къа а хьегна, тӀаккха Делан кхеле вирзина лекха волчу Дала цо лелийна долуш долу хӀума шен дуьхьа дина къобалдина дӀа а оьцийла. ТӀаккха иштта волуш волу къонах къоман юкъахь валар а, цу къоман дола дар а, иза хаза нехан санна Дала, тӀаккха йина йолуш йолу комаьршо ю нохчийн къоман. Лекха волчу Дала тӀейогӀуш йолчу ханна, тӀаккха беркате, ирсе дахар хуьлуш, де дийне мел долу, тӀаккха цуьнан дагахь хилла йолу Ӏалашонаш, цуьнан кӀанта Рамзан-Хьаьжас кхочушйина дӀа а хӀоттийна, кхидӀа йолуш йолу, тӀейогӀуш йолу хан лекха волчу Дала вай нохчийн къам, тӀаккха маршонехь, паргӀатонехь садоккхуш, ирсе дахар хуьлуш, дуьненахь, эхартахь юьхькӀайчу хӀотташ дахар а, эхартахь декъала хилар лойла.